Habis Imlek niki. Ah, nggih, nggih. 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 Februari titiang pungkur ring atlet nggih, kita siapkan. Sebelumnya jangan madap. Nggih, nggih. Nah, niki kan pemain-pemain senior niki akéh. Misalnya, jangan ambil satu dua kerajaan sekarang aja. Bali itu terdiri dari sembilan kerajaan. Karangasem, Klungkung, nah, dia. Jadi nanti apa ininya kan bikin apa, ada konfliknya, ada penyelesaian konflik. Bikin satu Bali. Iya. Iya, iya. Ya. Iya. Jadi selalu apa nih kan? Jadi ada sembilan raja, sembilan prami. Iya. Nah, regenerasinya di dalam kerajaan kan bikin ada permasalahan. Om Swastiastu, titiang rauh mriki sareng rombongan Gong Lawas, kolaborasi sama rombongan Drama Gong Maheswari Kabupaten Gianyar. Rauh titiang mriki krematorium memberikan penghormatan yang terakhir kepada almarhum Bapak Prof. Wayan Sumika dengan mengadakan gelaran drama gong serta mendoakan beliau. Semoga beliau mendapatkan tempat di sisi Tuhan dan keluarga yang ditinggalkan tabah dan ikhlas. Suami. Suksma, para semeton sareng sami, titiang kadi mangkin wénten iriki ring krematorium Pondok Jawa Klungkung. Titiang saking Drama Gong Lawas, kasarengan Drama Gong Maheswari Kabupaten Gianyar, ngatur nayah rupa sesolahan drama gong. Puniki wantah anggén titiang pangéling-éling majeng ring Pak Yan Sumita. Duaning ragana kan sampun kasepuh dados Patih Agung yang sangat legend. Ragana sampun melekat di dirinya Patih Agung, nama Patih Agung itu sudah melekat. Makanya kadi mangkin titiang sebagai penghormatan terakhir ring beliau, titiang sareng seniman budaya riki ring Bali, khususnya ring seniman drama gong, sareng masolah puniki wantah anggén titiang pangéling-éling penghormatan terakhir ring Pak Yan Sumita. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Pak Yan Sumita sané sampun mengabdi ring dunia drama gong ring Bali, sida ngamanggihin pamargian sané antar, pamargi sané landuh, sida ngamanggihin genah sané becik ring jagat dunia. Niki kénten temen Pak Wayan Sumita. Dumun sering tiang pentas sareng ragané dan brayut bukan napi. Masih terkesan anak-anak banyak nika. Tiang selaku sinetron dumun sareng ragané, memedi sareng ragané, sareng dados Ponal sareng ragané. Tiang Arja Lawas niki, Mantri Buduh RRI niki, kénten. Bu Seri, tiang salut ring ragané Pak Yan Sumita. Duaning sering tiang iring tiang ayah mereka meriki kénten. Mangkin amor yang ragané tiang ikut dumugi ragané puniki becik kénten. Sané banget tunas tiang mangda ragané ngasih tiang taran seni budaya Bali ini mangda ajeg kénten. Tiang pinaka seni werda sareng alit-alit mangda nglimpah seni duéné ring Bali kénten manah. Nika mawinan tiang tetep salut ring ragané Pak Yan. lestari dan semakin dikenal oleh masyarakat. Tiang nyarengin puniki plebon Pak Wayan, Profesor Doktor Wayan Sugita, dumugi ragane amur ring titiang, titiang nyareng berkat beliau lah kita bisa berkesenian, melestarikan, ngajegang seni drama gong dan tios nika prembon, arja napi ragan tetep iring tiang sareng-sareng ngiring ragan, ragan selaku sesepuh seniman Bali yang top dari temurun-temurun. Seyogianya kita sebagai generasi muda harus mengikuti jejak beliau yang sudah terkenal dan tidak asing lagi bagi masyarakat Bali dan seluruh Nusantara, khususnya penggemar drama gong. Nggih, rahayu, rahayu, rahayu. Jangan ke mana-mana, tonton terus Dewata Bali Channel untuk momen yang satu ini. Om Swastiastu, titiang ngangganing UKM Pedalangan UHN I Gusti Bagus Sugriwa mengucapkan mogi Bapak Wayan Sugita prasida nyujur sane kabaos sunia merta. Inggih. Om Santi, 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 Om. Ke mana-mana, tonton terus hanya di Dewata Bali Channel untuk momen yang satu ini. Ayo, maju, maju, kita cepat, cepat. Bu, sambil jalan, doanya untuk buat Pak Yan, ya. Begitu banyak hal yang sudah dilakukan Pak Wayan, baik di dunia akademisi dan juga di kesenian, menghibur dan membahagiakan. Titiang berdoa semoga jalan sunia beliau dilapangkan dan beliau amor ring aji. Semua Ibu. Jalan, Pak, jalan, Pak. ya. Gimana? Mugi sama orang yang cinta ya. Nggak tahu. Kakeknya ya. Kasihan sama kakek ya. Gimana kakeknya? Sama orang yang cinta gitu bilang. Kakek, selamat jalan kakek gitu bilang. Bye-bye, kakek. Bye-bye, kakek. Semoga dapat tempat yang di surga kayak kakek. Kakeknya ganteng ya. Jero dalang. Nomor 3, masih wénten telepon. Nomor 4, Mangkin sampun kamargiang, mangkin katur galang.